Hai, good morning, darangnan. Andakemung da·o anga ia agreement of the verb with each subject-kon skiatpaikuenga, ne? Daken skiroroaigen, skiroroaigen, bon·kuja, bang·kalkuaenga, ne? Aro iani ja·mano anga chang·gittamrangde watatkugen. Jean nangengachim. Da·o an·chingde maiko, auxiliary verb-ko mongsongbate da·o tarienga. Dakemung principal verb-rang baksaba anga tariatgen, ne. Da·ode auxiliary verb-ko tarienga. Name nibo, ne, ka·sine nibo, mo, aro na·simang nangnika ong·ode, mo, aro pangnan na·simang maiko aganengachim, comment-rango parakatenga, na·song kusi ong·a ong·ode, na·songsan man·paigija, na·simangni ripengsikarangnaba, jong-adarangnaba, ma·sipachina gita share-rang ka·atbo, aro name nichina aganbo, mo. Indake aro ua jak sa·dika dakgipa, indake jak sa·dika dakgipakoba sikdepna gualpanabe, mo. Jeko aganode, like-koba sikdepna gualnabe, ukoba sikdepatpabo, mo. Angaba on·titi kusi ong·roropa aro, mo. De hai. Agreement of the verb with each subject. Mo. Agreement of the verb with each subject. Da·ode mejan anga skiatenga, mo. Anga meja skiatenga. Ian dakgipako mo. Ia rice aro curry. Iade plural ong·aha, ne. Ma·siakonba mo. Ia rice ba iara mi, iara bijak. Iade mi aro iara bijak. Ia baksa iade plural ong·aha. Indiba jensalo an·ching indake rice and curry inode an·chingde ukode maini aganachim noun ge·sa gita dake jakkalaia an·chingde. Ne? Maina an·chingde mi bijak cha·aha ine aganja, an·chingde mi cha·aha ine agana, indiba mi baksa bijakode an·chingde nongesa cha·a, indiba sing·ode mi cha·ama cha·kuja ine an·chingde sing·aia. Unode maiko agana, cha·aha mikode inesa aganaia. Bijakkode ineming aganja. Mi bijakko brine cha·aha ine an·chingde aganja. Indakgipakode maini agana, ian dakgipade plural ong·genchim ong·oba, ia noun ge·sa, ia noun ge·sa ong·genchim ong·omangba mo. Ia baksa, ia noun ge·sa, ge·sa ong·eming plural ong·genchim ong·oba, ge·sa miksonganio aro ge·sa noun dake jakkala, ia rice and curry dakgipakode galnaikna man·grikjane irangde. Ne, jik aro sen gipa gita dake, mo. Uan dakgiparangnade an·chingara maikosa jakkala, singular-ni verb-kosa jakkalgen ne, ian dake. Rice and curry is a tasteful dish ine agana mo. Ia, nibo. Mi aro bijakde mo is a tasteful. Cha·togipa dish. Dish ine aganengon an·chingde ia dish-ni meaning-de, an·chingde maini aganachim, ua cha ra·chakgipako maiba ine aganachim, kirisko agana, mo, plate bati pirisrangko agana. Indiba actually iade maiba cha·ani dongakosa miksonga ne, cha·anikosa miksonga ne. Ian dake basakgipade meaning-rang pe·atnarang aba jamangaia, maina verb-kosa jakkalenga jikona meaning-kode na·simang man·aigengipa mo. Indakeming hai. Da·ode apsan dake iaba bread and butter. Mo, an·ching ruti aro butter. Iaba ruti ingipade ge·sa dingtang bostu donga ne? Aro butter ingipaba dingtang bostu donga. Indiba man·e cha·giparangde ia ruti baksa butter-ko cha·a. Indiba chinggita kangal ong·pagiparangde bani butter mo, da·ona kingkan butter ingipako nikpaja mo, dongpajani gimin. Indiba ia ruti baksade butter-ko cha·a man·e cha·giparangde. Ne? Uni gimin bread and butter-de iade galnaikna man·grikgijagipa. Indakgiparangnade noun ge·gni ong·genchim ong·omangba singular noun-ko, singular verb-ko jakkala indake. Ne? Iako na·simang ma·sipabo mo. Iade idea-sa mo. Aro mejao sing·atgiparang donga, ia as whereas ingipako mo. Iako sing·atkuaenga as whereas inggipa mo. Iade maidake agangen an·chingde. Nang·gita, anggita, amika gita, amika ong·ode inggipa gita dake agane. For example, anga example-na mo. I as well as CONRAD, Conrad. Example-na mo. Anga Conrad, Chief Minister Conrad ong·genchim ong·ode Meghalayako indakpile mo develop ka·genchim ingipa dake mo, ian dakgipade, basakgipade mo, anga na·a ong·ode bisongde jokangjawachimne ine jakkalgipa uan dakarangna basakgipade an·chingara aganaba mo, na·a ong·esaha da·ning mo, aiao indakpile ka·sachake watata. Anga na·a ong·ode bisongde da·alde ong·e ra·genchim ingiparangna jakkala mo. Uko pangnan ma·sibo ne? Meaning-rangkoba pe·atnade nangde nanga indiba ia verb-ko jakkalani giminsa skienga mo. De, hai. Da·ode an·chingara mai dakgipako da·ode mija skigipa gita dakgipakon skiataigenok ne, nitaibojok da·ode ne. Mijade an·chingde indakgipako skiachim mo. Hai nibo ne. The poet and the writer mo. Ia kaine, the poet and the writer. Da·ode nibojok. Iako nibo ne. Iani miksonganiko nibojok da·ode an·ching. The poet and the writer. Mijade inon dike dakaia mo. Ia, the poet and writer ine agana ne. Indiba da·ode the poet. Ia poet-ni ortode poem-ko tarigipa ne, aro writer ino an on·eming ino article maming dongjahani chanchibo. The poet and writer maming ong·ode poet-koba uan taria aro seaba ua apsan mandean sea indakgipa. Indiba jensalo an·ching ino indake on·ataha mo, the poet and the writer ine an·ching seaha. Iade poet dingtang, poem-ko tarigipa dingtang, setimgipa dingtang. Jekai gitko saoba tarie on·a, ku·sik ku·rang nampajani gimin saoba ring·tima dakgiparangba dongaba mo, an·chingara tarisa on·aigen, ring·timgipade saoba. Ne, uni gimin the poet and the writer iano article dongaha aro inoba dongaha ong·ode, indakgipade maiasa ong·genok, ude maiasa ong·aha, plural form ong·aha. Uni gimin ino an·chingara has died ineming asala haia. Had ine agan man·enga mo. Has died ine agana man·genchim mo. Iano indake an·ching ong·genchim ong·ode mijara the poet and writer has died ine an·chingara aganachimba mo, indiba jensalo an·ching iano ia article-ko on·ataha, unode iade singular-na jakkalgipasaba third person-na mo. Unode indakesa sakgni ong·aha uade. Ne, iarangko ka·sapae name nibo ne, jensalo ia kaine the poet and ia kai the article. Ne, aro hai, ne, the dog and cat. Mo, the dog and cat. Achak aro menggo. Mo, achak aro menggo. Indiba iade achak aro menggo. Achak dingtang, menggo dingtang indake ong·jasaide ne. Ue, bian bebe the dog, achak, and cat, menggo. Achak mangsa aro menggo mangsa dake ong·de ong·achim, iade plural ong·de ong·achim. Indiba gisik ra·bo iakode an·chingde meaning mingsao aganaia. Ne, iakode ge·sa noun gita jakkala. Jekai achak menggo dakgipa mo. Jeko aganode an·ching A·chikrangode maini agana character namgijagipa manderang ro mo. Rama ai dual ai rim·brak dangbrak maiba daka maijaba daka dakgipa manderangko an·chingde maini agana. Io, ia manderangde achak menggo dakaia ineming agana an·chingde ne, an·ching agan me·apa gita dake aganode mo. Uni gimin indakgiparangnade, ianade mo. Ia indike on·atode is mo. habit. Ia singular. Mo, the dog and cat is a bad habit. Achak menggo dakgipa bewalde bad ong·a, namja ine aganenga mo. Ma·siaba mo? Ma·siama ma·sijaenga, the dog and the cat ine aganode ino article dongjaode achak menggo ine agana an·chingde ne. Uandakgipanade ia article ong·gen. Indiba by chance ino nike on·ataha, ino article on·ataha, iade dingtangna nanggenok. Iani miksonganide achak aro menggo, achakba mangsa ong·aha, mangsa ong·aha, menggoba mangsa ong·aha. Mo, ma·siakonba mo, jeko aganode achak aro menggo, uade achakba dingtang, menggoba dingtang ong·aha mo, unode are-ko on·gen, are, mo, kattana katta good friends, mo. Ian dake ne, iako name nibo, ka·sine nibo. Indakgiparangkoba an·ching name ma·sina nanga ne. Gisik rakbo ne, iarangko example-na on·atenga anga, mo. De. Aro da·ode an·ching ia ge·sa, mo, da·o changgittam ba changgnirangsa watataigenok, bon·atna jotton ka·enga. Mo, somairangko nigrike bakilen tariaigon, mo. Da·ode an·ching ia sing·anio ia do, basakoba ia did, aro ia does, ia does ingipako jakkalanigimin an·chingde ne. Iako an·ching auxiliary verb-o jakkalanigimin skina singaha ka·sapae iako na·simang name nipabo. Ne? An·chingde ia did-ni giminde ong·ja, ia did-kode angade aganjaenga ne. Did-ko skijoa ong·ja aganjaenga, indiba ia do aro does iako. Ne? Gisik rakbo ne, jensalo an·ching iako an·ching sing·na jakkalenga, iade iani ja·mano, ia do-ni ja·mano donggipa pangnan gisik rakbo, mai ong·na nanggen, first person, singular ba plural ne, gisik rakbo ne, first person, jeko aganode, singular ba aro plural. Ne? Jeko aganode I aro we ro, ne? Jeko aganode aro second person. Singular ba plural. Jeko aganode singular ba ong·jamaina mo? Singular aro plural. Plural. Aro third person plural. Ia gimikna jakkalgen ne. Iana jakkalgen gisik rakbo do-kode. Ne, jeko aganode I, we, aro you, aro ia they dakgipana jakkalgen. Ne, gisik rakbo ne, iana jakkalgen. I-naba jakkalgen do-ko, we-naba jakkalgen do-ko, you-naba jakkalgen do-ko, they-naba jakkalgen do-ko, maio jakkalgen? Present tense-o. Ma·sia? Present tense ong·na nanggen. Gisik rakbo ne, sentence-tara present tense ong·na nanggen. Gisik rakbo. Ia does-ni gimin an·ching da·ode niskanaha. Ia does-kode mangmang third person singular number-nasan jakkalaigen. Ia kai name nirikbo ne. Uni gimin ia did-ni giminde ade aganja, ia did-de first person, second person, third person, plural, singular sandijajok uade. Maina ide past tense-nasa jakkala ne. Indiba ia do aro does iako name an·ching simsakna nangenga da·o ne. Hai aro nikubo ta·rakkale mo, iako na·song memory ka·bo ne, first person-na, second person-na aro third person plural-na jakkala ne iarangna ne. Jensalo an·ching ia third person ong·aha mo. Ia third person giparangde na·songba ma·siaba mo. Third person-rangde mai dakgiparang na·songba ma·sia. He mo, she aro ia it. Iana an·ching example on·atgen mo. Iana an·ching example on·atgen, me·asana jodu, singular. Iana an·ching example on·atgen, Mary. Iana an·ching example on·atgen, tree, bol, tree ba rock-rangba ong·jamaina, ian dakgipa. Ian dakgiparangnade does-kosa jakkalgene, gisik rakbone. Iako name memory ka·bone, ka·sapae jamangnabe. Iarangko nitaitaibo, nitaitaibo, ong·jaode on·tisa jajaani donggen, ne. Hai aro nibo, anga skiatna, bang·kalen skiataigen mo. Ta·rakkalen matchotna dong, YouTube-ni view-na, aro salanti upload ka·na chanchiaiode ong·jawa. Test-na skang matchotna nangenga. Mo, jeko aganode an·chingara sing·engahani chanchibo ia do, iachi you love me ine sing·enga an·ching. Ne? Ekai, ia kai ne? Ia kai subject, ia kai subject. Unade an·ching do-ko jakkalgen. Mainade second person-sa. Indiba jensalo do Ram love Sita ine an·ching sing·ahan chanchibo. Do Ram love Sita ine an·ching sing·engahan chanchibo. Ia Ramara maia? O, iade he-oban cha·gipa third person-sa. Uni gimin maia ong·na nanggen? Ino does ong·na. Does Ram love Sita? Indakesa, ne? Jeko aganode why ino Ian dake sing·enga chanchibo. Why? Ia break de break ne? Pangnan gisik rakbo. Jensalo ia do, does, did ingipako jakkalaha. Ian dake dakgipa, jeko agano principal verb de past tense ong·na man·jane, gisik rakbone, present-sa ne. Past tense-kode indakgipaose mesokaigen. Iarangde present-rara ong·gen. Did ingipaosa iani past tense-kode mesokane, ianode mesokna man·ja. Inoba why blank Jodu. Ia Joduara mai person? Iko sandibo, ne? Ia Joduara mai person? He, o third person. Joduan he, he-an Jodu. Dakode ino mai ong·gen? Do ong·gen ma? Does ong·gen dake. Why does Jodu break my slate? Mainasa Joduara angni slate-ko bi·atjok ine aganenga mo. Indake, ne? Indiba ino why-ko anga jakkalatpilenga mo. Iano on·eming iachi iako on·ahani chanchibo mo. Iako on·ahani chanchibo. Unode ia apsande apsankon sepilataina ne. Indakarangko na·song idea ka·eming niaibojok, dakarangkode, arian dakgipakon dake dakna, dake dakora maiko dakbochim, dakerangde sing·kolame ronabejok. Iako anga idea on·enga, a·gilsak gimikkode YouTube-o watim rimatnade man·jawaba. Unigimin iako idea ka·e anga verb-ko ina jakkalenga ine mesokatengon, aro maiba dakgiparangkoba sing·ate roe. Badibade A B C D ni ga·marangko skiatna agana. A-ara a, B-ara b, C-ara s, D-ara d ingipa mangkoba skiatna agana. Indakarangkora maiko grammar-o skigen? Uarangde on·tisa comment ka·atoba, sing·atoba, indakarangkode maiko mo. Uarangde na·song an·tangtangan man·aiaba, BA ba BE be ingiparangkora maiko skirogenkora mo, grammar ong·ora. Iarangde mongsonggipa ong·jane, unigimin dakarangkode mai dakna mo. Unigimin dakarangkode songo nokon skirona man·aiaba. Ne? Hai, indide iako nibo. Iare maia person, second person-sa. Ne? Iano I on·atgenchim ong·omangba, ino you ong·genchim ong·oba, ino we ong·genchim ong·omangba, ino they ong·genchim ong·omangba, maia ong·gen inora? Do. Why do I break my slate? Angara maina angni slate-ko bi·ata? Why do you break my slate? Na·ara maina angni slate-ko bi·ata? Why do we break my slate? Iade ong·de ong·jawa hainode ne? We ong·ahani gimin iachi ong·skajohan diba iakosa angade niengane? Iakosa niengaro. Iachide dingtang ong·angpagenok danang mo. Why do they, Why do they break my slate? Ia ong·taigen deba ia we ingipade ino ki·angjo on·titi ne, mai ninga jikona mo. Break the slate inode ki·aigen. Ia indakgiparangnade do-ko jakkala, indakgiparangnade jodu ong·jamaina ino haita, ino dog ong·jamaina haita iano maiba dakgipa she ong·jamaina dakgiparangnade iako jakkala, iarangnade iako jakkala ne. Gisik rakbo ne present-o ne. De, iarangko anga skiatna ja·mano watatgen.